Sajago swngcharni maya muani tongthok chathokni slai phano chuknohao Aphani thani teibo tongthokma kupulung tongo hwnwi. Aro uanama, kirima, kapmung, tekto, hamya chaya, kese kereng, khoraima, seklaima, ualaima, khamaima hwnma mungsa kwrwi. Hani bai thwimungni yakhwrai barma yagulo bororok chuknohani tongthokno mana muchungjago. Kaitorni muchungtwi swngcharo achaio, Kaitorni muchungtwino thwimungni hayungo bo ma thango. Phiya thwimani yagulo Kaitorni khuri manai bororok bini phola mwthangjak, khakchangma manjak. Thangnai bisini swkang swngcharni joto muani yak kagwi Apha Kaitorni muchungtwi naithok o swngcharno yakarwi thangkha takhuk okora Moniram Tripura. 1924 bisi January talni puila salmario ha amani khurio omthai thwi kwlaikha takhuk okora Moniram Tripurani. Sabrum bwkhakste North Bijoypur amchaio bo o swngcharo achai phaikha. Bisi kolok swngcharni joto tongthok, chathok, kaham, hamya mokol bai nugwi siwi thangnai 2018 bisi August talni 27 salmario o hayungno yakarwi thangkha. Thwimani bisini kamani salo bini nukhung tei mothani bororok mangkhoro thangwi khum bogwi laikha, Kaitorni thani o yapharwi suri laikha. Umor 94 kwthang tongmani yagulo nukhungo hik Toyarang Tripura, bwsajwla Upanondo Tripura, bwsajwk Subarang Tripura tei bwsajwk kusu Subolokhi Tripura no khobwi joto halokni muani khibiwi chuknohani Aphani muchungtwi thwimungni hayungo thangkha. Thwimani bisini kamani salo phola khakchangni bagwi mangkhoro thangwi Kaitorni thani o suri laithini bwsa, bwtwi, suksa manjakma kwrwi phola khakchangni o surimungo Kaitorni thani o surimung sankha Sabrum Section Tripura UPC Barnala Para amchaini pastor in charge. Takhuk okora Moniram Tripura chuknohani Aphani thani o khakchangma manwi tongthun hwnwi Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bwkhaktwibo surimung tei diyamung yapharo Apha Kaitorni thani o.